Szukasz miłości? Jest pewien magiczny sposób, by ją przyciągnąć. Zrób tylko te trzy rzeczy. Po pierwsze, poznaj siebie, ale tak naprawdę. Nie tylko swoje zalety, ale także lęki, schematy, blokady i cienie. Nie możesz w pełni pokochać kogoś, kogo do końca nie znasz. Po drugie, zaakceptuj siebie, również wtedy, gdy popełnisz błędy, boisz się albo upadasz. Po trzecie, pokochaj siebie bezwarunkowo. Przestań czekać, aż ktoś inny da ci poczucie wartości. Przestań oddawać innym władzę nad swoim szczęściem. Zapytasz pewnie, gdzie ta magia? Bo widzisz, z miłością to tak i jest, że kiedy pokochasz siebie, zaczynają dziać się naprawdę magiczne rzeczy. Pamiętaj, relacja z sobą to najważniejsza relacja, jaką będziesz mieć przez całe życie. Pięknego dnia.